Dèni rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Luka lèga 11 tø 1 ciq kèní 4 ciq høq tashàì nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Vkàngpèí shvngøt we vjúrøt kà tiqni taq Yesu nø tiqzàng ngø vjúrøtshì we røt dv́ng bǿà kvt ang koqcv́n tiq pèí ang svng, Vkàngpèá, Yohan dvsháí ang koqcv́nrì svng vjúrøt shvngøt yà ngà dø nøngmaq svng gø vjúrøt shèngøtvtshà lè a lòe. Wekvt Yesuí angmaq svng, namaq vjú èrøtnøng dvgvp yadø èrøtnøng. Vpèá, nà bø̀ng svng vpǿ shànshér dø vpǿ laqshaì, nà móngdàn laq tuq daq. Ni vrv̀m rà we v́mpà nøngmaq svng èzí daqshà. Nøngmaq svng nàléì rì kaq nøngmaqí chutnaì dø nøngmaq mvràrì gø èchutnachà. Dvløt ra yv́ng svng nøngmaq mèshø̀rshà ni wa èrøtnøng a lòe. Mòngkà tashìnøng we pèmè vnvm chvng shvngbe mvdv̀m taq gvray yv́ng kèní mòngzv̀l we jejú laq tuq daq.